le grand chêne de la forêt, et celui qui s'étiole dans le maigre jardinet comprimé par les murs des villes. Ah! Ceux-là, surtout, il ne faut pas les détruire. Quand on en tue un, on fait taire une parole grave et tendre, une de ces paroles saintes, comme des prières, et qui nous ramène dans le temple intérieur. Le bouquet mourant. Ma vieille amie taille les tiges des roses rouges, en ôte les feuillages flétris, les plonge de nouveau dans le vase perçant dont elle a renouvelé l'eau. Je la regarde et je regarde le bouquet. Elles étaient toutes fraîches il y a 2 jours, ces roses à peine ouvertes et si fières sur leur queue droite. Maintenant, elles sont épanouies largement et penchent un peu la tête, quand malgré ces précautions délicates, un pétale se détache et tombe sur le tapis. Je vois passer une expression soucieuse dans les yeux de ma vieille amie, comme elle aime ses roses à demi fanées. Lorsque je les ai apportées, elle n'y a presque pas fait attention, et voici plus d'1/4 d'heure qu'elle s'en occupe, les soigne, avec des gestes doux comme si c'étaient des enfants malades. Ma vieille amie s'intéresse-t-elle plus aux fleurs mourantes qu'aux fleurs fraîches? Mon goût de chercher des lois et des leçons dans les faits les plus minces est tenté par ce petit problème. À force d'y songer, je m'aperçois que, pour les âmes fines enseignées par le temps, cette pitié fervente et cette amoureuse pitié envers la chose qui se fane, la chose qui a vécu, sont une subtile recherche du bonheur. Un bonheur mélancolique, plein d'ombres graves, mais d'une puissante saveur pourtant. Il y a une attirance singulière dans ce qui a duré et subi, l'étoffe meurtrie, dont l'opulente couleur s'éteint, la médaille amortie au contact des doigts, les visages où la pensée et le souvenir se sont imprimés, les cœurs où la souffrance a enfoncé son soc déchirant. Tout ce qui témoigne d'avoir éprouvé le passage du temps s'augmente de mystère et revêt une sorte de beauté. Les dilettantes ne sont pas insensibles à ce charme émouvant, mais ils ne s'arrêtent pas à retenir un reste de force dans les choses déclinantes, à rassembler ce qui se dissocie dans un objet ou dans un être. Pour prolonger un bouquet ou une affection, par de patientes précautions et une tendre habileté, il faut, tout au contraire du dilettante, avoir traversé les surfaces, touché le fond et pratiquer cette économie que la vie enseigne à ceux qui méritent de vivre. L'économie des sages et des tristes qui ramassent les miettes de toutes les joies et s'en font un festin. La somptueuse jeunesse ignore cet art. Elle n'est ni pitoyable, ni conservatrice. L'enfant casse tout ce qu'il peut casser et prend à cela un agrément vif. Les jeunes gens ne sont pas soigneux, ils ont bien raison. Être jeune, c'est avoir en soi, conscient ou non, le sentiment de la force créatrice. Pour créer, il faut détruire. Les époques, fécondes en idées et en formes neuves, ont toujours démoli de grands fragments du passé. Volontiers, les fondateurs de religions se montrent iconoclastes. Il convient que les jeunes romantiques cherchent à effacer jusqu'au souvenir des vieux classiques, et que les mioches brisent beaucoup de jouets pour préluder à des carrières brillantes. La jeunesse doit jeter les bouquets mourants et exiger des fleurs fraîches. Pour être utile, il lui faut se croire éternel et n'accepter aucun des avertissements qui parlent du déclin des choses. Mais l'heure, rouge et grise, n'a pas la même loi. Quand on a beaucoup perdu, on apprend à juger les valeurs, et un amour palpitant, inquiet, savant, s'éveille pour ce qu'on a pu garder. On est devenu apte à s'enchanter d'une illusion en lambeaux. On n'exige plus, on remercie.
étrange moment, silencieux et morne en apparence, en réalité plus plein et plus intense qu'aucun autre. On jouit avec tant de force et une amertume si passionnée de ces choses qui, après que tant d'autres s'en sont allées, demeurent encore, et dont l'expérience répète sans cesse qu'elles aussi peuvent échapper. L'heure grise est splendide pour ceux qui savent le chemin de ces graves plaisirs. Le bel ébaudissement, l'étourderie charmante de la jeunesse ne sont plus là. Le tumulte des espoirs, la musique troublante se taisent, rien ne distrait le cœur attentif à ses moindres sensations. Le regret mêle à tout son goût puissant. C'est un moment ineffablement tendre et un moment de suprême richesse, car on n'est pas riche parce que l'on possède beaucoup de choses précieuses, mais parce qu'on attache un grand prix à ce que l'on possède. La vraie richesse se mesure à l'intensité de la jouissance. Le radieux bébé qui mange, crie et rit, sans savoir pourquoi, est une valeur moindre que le grand-fils déjà en route pour faire son destin. Il a fallu le partager avec d'autres, qu'importe. On le possède davantage depuis qu'on le voit à peine. Au temps de sa petite enfance, on était distraite de lui par d'autres émotions. C'est plus tard, lorsqu'on est libéré, instruite, qu'on tire de l'amour maternel ses joies profondes. À l'amusement de jouer avec une jolie petite créature succède le sentiment fort, désintéressé, ingénieux, plein de caresses délicates, la camaraderie, qui ne prétend rien, accepte le moindre don avec reconnaissance. Le grand garçon appelé par la vie n'accorde que des parcelles de lui-même, c'est assez, car en ce cas, le bonheur consiste surtout à palper en soi-même une tendresse si parfaite que le cœur en est tout parfumé. Dans la jeunesse, on veut être aimé. À l'heure grise, pour être heureux, il suffit d'aimer. Et comme on aime bien. La vie conjugale aussi a des compensations inattendues pour les âmes patientes, qui savent trouver une dernière fleur fraîche dans les bouquets fanés. On s'est marié sans amour, ou bien qu'on s'aimâme, les caractères se sont heurtés, l'infidélité est venue, brisant tout, l'amour est parti. On a passé sa jeunesse dans les luttes, l'indifférence, la haine parfois. Puis, le temps a coulé. On a vu autour de soi beaucoup d'hommes, beaucoup de femmes se débattre et se blesser. Le découragement a conduit à une sorte d'indulgence apathique. L'habitude de vivre ensemble a lentement usé les rancunes. Un jour, on se trouve au coin du feu, rapprochés par des intérêts, par l'amour des enfants, par la grande fatigue que donnent tous les efforts vers le bonheur absolu. On a conscience de ses torts et tacitement, on pardonne les torts de l'autre. Le calme s'est fait. On voit plus clair, chacun découvrant l'autre des mérites que lui avait cachés son injustice ou ses propres passions. On devient équitable, on s'apprécie. On s'abandonne à un sentiment qui n'est ni l'amour ni l'amitié, mais une affection singulière, meurtrie, un peu souffrante, où parfois un remords palpite ou pleure des regrets. On se comprend sans se rien dire, tant de choses doivent rester secrètes entre des ennemis réconciliés. Et l'on est tout ensemble très près et très loin l'un de l'autre, mais nécessaires l'un à l'autre. Et on apporte des ménagements infinis à la culture de ce bonheur tardif. On échange du dévouement. Chacun manie avec précaution la vanité de l'autre. On a des prévoyances de garde-malade pour un sentiment si délicat, et l'application qu'on apporte à s'aimer est telle que par instant, on croit s'être aimé toujours, délicieusement aimé. Et l'amitié, qui demeure quand les autres pétales du bouquet sont tombés, d'abord
On désirait tous les cœurs. Chaque semaine, on ébauchait une liaison nouvelle. On était curieux et avide des moindres affections. On voulait jouer son rôle, tenir sa place dans un grand nombre de pensées. On s'éparpillait. Combien il s'en perd sur la route de ses compagnons si exaltés au départ. Des goûts que l'on prenait pour des amitiés profondes meurent de trahison ou d'ennui. De chers yeux où l'on voyait son âme se ferment. Les rangs sont plus clairs. On se rapproche des survivants, on cherche leur chaleur. Certains ont été là depuis le matin, on s'attache à leurs bras d'une étreinte acharnée. Le fait d'avoir marché côte à côte tout ce long chemin a lié votre histoire à la leur si fortement qu'ils sont un peu de vous-même. Le fait d'avoir marché côte à côte tout ce long chemin a lié votre histoire à la leur si fortement qu'ils sont un peu de vous-même. Ensemble, on a vu lever de sublimes soleils et reçu le souffle de l'orage à la face. On a ri dans des fêtes avec eux et suivi des cercueils. Ce sont de vieux amis. Parmi la masse des relations, les essais multiformes de la jeunesse, on ne prenait d'eux qu'un plaisir de surface. Devenus de vieux amis, ils acquièrent peu à peu un caractère presque sacré. Le respect d'eux donne une importance singulière aux moindres signes de leur tendresse. Ils sont les seuls avec qui on ose toucher aux souvenirs. Ils vous connaissent profondément et on les connaît. La trame d'enthousiasme peut être usée par place. Une forte chaîne maintient l'étoffe. Dans le secret des cœurs, on a vu l'un chez l'autre ces beautés timides que les plus vaniteux cachent jalousement. Ce n'est pas l'éloge ou l'amusement que l'on demande à ces amitiés-là, c'est bien autre chose, bien davantage. La détente, le repos, la vérité, la certitude, tout ce que les passants joyeux ou ardents de l'heure rouge ne peuvent pas donner. C'est encore une atmosphère tiède et vive où le mal s'apaise, où l'inquiétude meurt. C'est l'incomparable joie d'être compris dans ce qu'on a de meilleur et pardonné du pire. Eh bien, il faut avoir beaucoup souffert et semé ses illusions et perdu la plupart de ses joies pour goûter, inspirer, rendre de tels sentiments. Et que ceux auxquels ils sont donnés et qui savent en prolonger jusqu'à la mort le merveilleux arôme ne se plaignent de rien, quoique leur ait pris la vie, elle a payé. Ce ne sont pas seulement les royales fleurs survivantes des bouquets flétris dont les êtres désireux de bonheur s'efforcent de prolonger l'existence par de tendres précautions. Il en est d'une grâce plus humble. Les choses matérielles aussi demeurent plus belles et plus chères aux yeux pour avoir perdu l'orgueil de leur nouveauté. Lorsque l'agitation et l'espoir se sont apaisés, on trouve des plaisirs plus émouvants dans les choses dont on est entouré. On entre en sympathie profonde avec les meubles, au milieu desquels on s'est assis pour pleurer. Comme les vieux amis auxquels on parle du passé, ils ont vu les incidents de chaque jour. Des figures aimées et disparues flottent autour d'eux. Jadis, on était indifférent aux égratignures de leur vernis, on envoyait au grenier la chaise dont un pied cassait. L'heure est venue où l'on sait, et avec elle un attachement étrange pour ces objets inertes où la vie s'est inscrite. Leur usure fait de la peine et blesse le cœur. On les soigne, on les ménage, ces meubles qu'on bousculait autrefois. On tient à ce qu'ils durent autant qu'on durera. On craint que, plus tard, ils ne tombent en de mauvaises mains, qu'ils ne soient pas aimés. L'on a appris à communiquer avec la petite âme secrète de ces choses. Chacune d'elles est devenue un monde nombreux, éloquent, qui vous retient
où vous découvrez à tout instant un peu de beauté en réserve pour votre plaisir attendri. Tout ce que nous laisse le destin est précieux comme un trésor. Il faut d'un œil perçant découvrir la moindre brindille de succès dans la touffe épaisse des revers, l'en tirer, en jouir à la manière frénétique de l'avare qui tâte de l'or dans la nuit. L'homme qui a vraiment vécu doit goûter les résultats de sa vie plus qu'il n'a goûté le plaisir des luttes. La chance la plus contraire laisse toujours aux mains actives quelque chose que l'on peut regarder avec amour. Si même elle a tout pris, il reste l'orgueil, le superbe orgueil de ceux qui devaient vaincre et ont été vaincus. C'est un bouquet splendide que l'orgueil des vaincus, qu'ils en fassent durer la pourpre défaillante et s'enivrent d'un si fort parfum. Et c'est ainsi que, la joie tombée, les pompes de la jeunesse et du bonheur oubliés déjà, nous nous attachons aux fleurs pâlissantes. C'est ainsi que nous rafraîchissons l'eau où elles trempent, que nous taillons leurs tiges meurtries pour leur rendre un peu de force, pour qu'elles durent les précieuses. Nous buvons leur arôme avec des lèvres lentes et attentives, en nous souvenant de ce qu'elles furent, ces fleurs, alors que, trop belles et trop fières, elles ne tentaient pas la tendresse de nos cœurs impatients. C'est nous-mêmes, ces fleurs mourantes, et c'est le souvenir. Touchons-y avec des mains douces. Sur l'amour. D'abord, qu'est-ce que le véritable amour? Quant à moi, j'ai la certitude, dont je ne puis fournir la moindre preuve, que c'est une opération de la mémoire. L'amour complet, qui pose sa marque impérieuse sur l'existence entière, a commencé ailleurs et souvent recommencé avant la minute où nous croyons le sentir pour la première fois. Avant d'être ce que nous sommes, nous avons été des millions d'autres créatures et reçu de gens sans nombre des émotions innombrables. Nous avons aimé avec le cœur et les sens de nos ancêtres. Le souvenir de ces amours se transmet de génération en génération dans le mystère silencieux des cellules. Quand l'une d'elles reconnaît chez l'être qui traverse notre chemin une goutte de sang, quelques molécules d'un être jadis chéri, alors nous aimons véritablement. Comme le génie, l'amour n'est que le pouvoir de réveiller les images endormies au fond du passé lointain. Les passions frénétiques dont on croit qu'elles ont creusé définitivement le tuf de la sensibilité et qui, vite éteintes, ne laissent même pas une trace. Celles qui se transforment en mépris rancuneux, les goûts violents dont, quand ils sont apaisés, on garde une mémoire confuse. Les tendresses exaltées qui font rire
lorsque longtemps après on y songe par hasard, tout cela c'est de l'amour sans passé. L'amour de gens qui ne s'étaient pas encore rencontrés. Dans 1000 ans peut-être, telle passionnette fragile, reprise et corrigée maintes fois, fera-t-elle un véritable amour? Mais dans sa période d'ébauche, elle n'est pas le véritable amour, bien qu'elle en prenne des apparences, au point qu'on ne l'en distingue guère. Avant de chercher à reconnaître les éléments qui différencient de l'autre l'amour sans passé, il faudrait voir si les manières d'être communes à toutes les formes de l'amour font réellement et uniquement la preuve de l'amour. Par exemple, l'appétit de l'incessante présence d'une personne est-il un signe décisif? Non, car une vive curiosité d'esprit, le désir physique dépouillé de tendresse, la neurasthénie suffisent à créer cet appétit et à le pousser jusqu'aux limites de l'absurde. On peut souhaiter l'incessante présence de quelqu'un par désœuvrement, sensualité, faiblesse nerveuse. C'est une preuve certaine d'égoïsme et une incertaine preuve d'amour. Ensuite, il y a le besoin de croire éternel le sentiment qui vous possède. Cette tendance n'appartient pas assez exclusivement à l'amour pour servir de base à un diagnostic indiscutable. On a le même besoin pour les idées et les sensations les plus ordinaires. On veut croire et on croit qu'on aimera toujours la pêche à la ligne, l'automobile, la musique de Wagner, les livres de Nietzsche, le foie gras et la République. L'homme n'éprouve rien qui lui procure du plaisir, de l'enthousiasme, l'espoir d'une fixité plus grande, l'impression d'un accroissement de sa personnalité, sans se persuader qu'il l'éprouvera toujours. Il ne s'agit pas là d'exprimer que la chose de notre choix nous est et nous restera indispensable. Il s'agit de résister à l'incessante désagrégation qui nous menace. Ce n'est pas un sentiment particulier, une conviction, un amusement spécial qu'on veut prolonger. C'est la faculté de sentir, de croire, de s'amuser, dont un certain être, une certaine chose sont les moyens momentanés. En voulant éprouver toujours ce qu'on éprouve, on ne démontre pas qu'on aime, on démontre qu'on veut durer. On a une peur légitime de ce chemin vers la mort, le changement, et on s'accroche vers chaque plaisir nouveau, à chaque goût ajouté aux autres, comme s'il devait être le définitif, comme s'il devait être le plaisir et le goût qui, en durant, vous garantissent que vous durerez. Le sentiment d'éternité qui se mêle à l'amour n'affirme pas l'amour, mais seulement le vouloir vivre, grâce auquel nous vivons. Puis encore, il y a l'instinct de sacrifice, et cela non plus ne constitue pas une preuve. L'instinct de sacrifice est un beau masque que mettent à leur orgueil les âmes trop hautaines pour se plaire aux petites joies. Ces grands ambitieux savent bien qu'on n'exerce que sur soi-même la domination absolue et cruelle dont ils sont avides. Ils donnent follement et ne veulent rien recevoir.
Ils ne veulent rien recevoir parce qu'on ne pourrait leur donner assez. L'amour leur est un prétexte à s'immoler. Ils s'immoleraient même sans amour. Ils ne font que satisfaire là leur goût intime. Et souvent, ils aiment moins l'objet de leur sacrifice que le sacrifice en soi. Quant au sacrifice consenti dans une minute d'exaltation, et que, redevenu calme, on regrette de tout son cœur, il est à peine nécessaire de dire qu'ils sont d'insuffisantes preuves du véritable amour. Et puis enfin, il faut en venir au suprême élément d'erreur, au grand architecte des mensonges, le désir. En lui donnant le moyen de recommencer entre des êtres qui, sans le savoir, se reconnaissent et reprennent pour les approfondir des émotions déjà goûtées, le temps a fait de l'amour un état profond et mystérieux. Le passé, s'accumulant, modifie le caractère des coutumes ancestrales. Il supprime leur aspect de simple nécessité et les transforme en rites religieux. Ainsi en a-t-il été de l'amour. Il est devenu sacré parce que pendant de longs siècles, des hommes avaient aimé. L'instinct primitif, enrichi de souvenirs obscurs et puissants, s'est compliqué, surchargé de mémoires inconscientes. Il a cessé d'être seulement une impulsion violente et brève. Le désir a rencontré des forces différentes de lui et qui lui disputaient son orgueilleuse royauté. Il a dû composer avec elle, avec les forces. On lui contestait le droit d'être ouvertement ce qu'il était. Il a appris l'art des merveilleux mensonges. Subtil artisan d'imposture, il sait prendre toutes les formes et se pare de toutes les beautés. Il obtient la collaboration momentanée du cœur et de l'esprit. En leur jetant ses couleurs éblouissantes, il est sentimental jusqu'à la fadeur, ou d'un lyrisme sublime. Il s'agenouille, il rêve au point de s'oublier lui-même. Il remanie les âmes, les élève et les purifie temporairement. Il pousse aux grandes actions. Il s'appelle dévouement, fidélité. Toutes les feintes lui servent pour persuader celui qu'il domine. Il a des feintes tragiques, des feintes déclamatoires et des feintes comiques. Lorsqu'un homme désire passionnément une femme, se borne-t-il à reconnaître et s'efforce-t-il de faire reconnaître aux autres que cette femme est assez belle pour qu'on la désire? Pas du tout. Il veut qu'elle soit pure, relativement pure, au moins assez pure en somme, pour mériter quelque respect, ou assez bonne pour mériter la tendresse, ou assez intelligente pour mériter l'admiration. On va chercher les raisons d'un amour dont le désir ne serait qu'un détail négligeable, jusque dans les circonstances les plus étrangères au sujet. Un milieu brillant, une naissance illustre ou, suivant le niveau social, des relations respectables, la chance d'avoir un oncle dans l'administration ou un parrain décoré, ajoute à la certitude d'aimer véritablement la souhaitable personne en possession de tels avantages. Le désir utilise les moindres choses et les plus singulières pour faire croire qu'il n'est pas le désir seul. Roué, naïf, il peut devenir n'importe quoi selon l'urgence. Comment? Lorsqu'on se sent plein d'héroïsme, de douceur et d'abnégation,
Ne pas se persuader qu'on est la proie du véritable amour. Si on l'est, la proie du véritable amour, on le saura plus tard, quand le désir rendormi, la place libre sera occupée par ce qui dure, ou seulement par quelques cendres froides que le vent emporte. Le désir n'est jamais tout l'amour, et parfois il est le contraire de l'amour. L'appétit d'une continuelle présence, l'illusion de la durée, l'instinct du sacrifice, le désir ne sont pas des preuves. Mais en voici une, enfin et tellement certaine. L'irrésistible besoin de dire la vérité. Ce dont on parle le plus dans la passion, c'est de donner. On disait autrefois, on le dit peut-être encore, qu'on souhaitait donner sa fortune, son honneur et sa vie pour la personne élue. On donne son cœur, sa pensée, sa liberté, sa douleur et sa joie. On donne tout ce qu'on a. On veut se dépouiller. Dès qu'ils aiment violemment, les ladres sacrifient leur repos et leur plaisir. On donne. Cette générosité morale ou matérielle n'est que le signe visible d'un instinct profond. L'instinct de tout accorder de soi-même. Le don physique, si important qu'il paraisse, n'est encore qu'un signe et ne suffit pas à satisfaire les âmes qui cherchent à s'atteindre. Ce qu'elles veulent, c'est ne rien garder. Ce qu'elles veulent, c'est ne rien garder, rien, pas même l'ombre d'une pensée. C'est dire la vérité, toute la vérité. Cette volonté si forte et si sainte a sa caricature dans les bavardages des tendresses précaires. Là aussi on aspire à montrer quelque chose de soi. On prend un plaisir un peu ému à décrire son enfance, ses jeux, les manies de son grand-père, des chagrins minuscules et des joies sottes et touchantes. Mais après avoir joui de cette illusoire sincérité, on s'arrête au bord des choses qu'on ne dit pas, qu'on ne dira jamais. Et j'ai entendu affirmer que les hommes racontent volontiers leur bonne fortune passagère à leurs amies nouvelles. Cela est fort vilain, mais sont-ils libres de faire autrement? Pauvres gens, ils obéissent à la loi qui contraint les amoureux à livrer des secrets. Quand on aime véritablement, c'est surtout les siens qu'on révèle. Ceux des autres suffisent aux passions sans avenir. Les femmes, on me l'a aussi assuré, avouent moins aisément l'histoire ancienne de leur cœur et leurs pensées profondes. Cependant, n'en doutons pas, elles avouent encore quelque chose. Mon Dieu, avec un peu d'arrangement sans doute. Pour savoir comment elles aiment, elles n'ont qu'à chercher si c'est un petit plaisir pervers ou une lourde peine que de mentir, ou seulement de cacher quelque chose à celui qu'elles ont choisi, si le besoin de tout dire est en elles, vif, pressant, continu, autant que le besoin de respirer. J'en ai vu certaines dont le cœur était pris jusqu'en ses profondeurs, et qu'un secret empoisonnait, un beau secret quelquefois. La prudence, la loyauté, la générosité les obligeaient à protéger leur zone de mystère. Mais quelle gêne et quelle angoisse! Sans cesse, elles attiraient celui qui ne devait pas savoir contre le dangereux secret. Elles se soulageaient en allusions imprudentes. Elles saturaient l'air de ces choses qu'il ne fallait pas dire, de ces choses qui les empêchaient d'appartenir entièrement à leur amour.
Leurs mensonges étaient d'éclatants aveux. Je crois bien que si un homme réellement aimé ne sait pas tout de celle qu'il aime, c'est que, obéissant au goût naturel de la préservation et à la peur de souffrir, il ne veut pas savoir. Quand on trouve une satisfaction à se retirer seul en soi-même, à taire les nuances de sa pensée, ses espoirs chimériques, ses fautes, sa mélancolie, ses désirs errants, quand volontairement on construit un asile intérieur où jamais l'autre ne pénétrera. On n'aime pas, fût-on bouleversé par la plus violente passion. On n'aime pas du grand amour enraciné dans le temps, de cet amour chargé d'anciennes douleurs partagées, de joie, oubliée en apparence mais toujours vivante, et de confidences séculaires. On n'aime pas de l'amour sacré.